Najprej nudime so gostite od Prilep, ki gi vidime so nivната маска семејството Адамс. Инаку, тоа се представници од Општинското основно училиште Добри Јовановски од Прилеп. Еве ги, доаѓа семејството Адамс. Ние, учениците од петите и седмите оделенија, 40 на број, од Општинското основно училиште Добри Јовановски од Прилеп со своите ментори, ве покануваме на една урнебесна средба со членовите на ова семејство, ликови, необични, мистични и таинствени. Да ја погледнеме маската која што доаѓа од Прилеп, семејството Адамс. Повелете гости! Mysterious and spooky, they're all together spooky, the Addams Family. Their house is a museum, when people come to see them, they really are a scream, the Addams Family. Sweet. Petite. So get a witch's shawl on, a broomstick you can crawl on, we're gonna pay a call on the Addams Family. Down and the moon comes up, I'll turn into a teenage goomba. Yeah, I cruise through the city and I roam the streets, looking for something that is nice to eat. You better duck when I show up, the goomba. Say what they wanna say, live how they wanna live, play how they wanna play, dance how they wanna dance, kick and they stop a friend. Now I'm just going cool, relax, just relax around the house. When I knock, and I'm like, yo, can heaven come out? Now I don't mind being a friend and showing a little bit of flavor, but Wednesday, Thursday, Gomez, Festa, man, them some strange neighbors. They do what they wanna do, say what they wanna say, live how they wanna live, play how they wanna play, dance how they wanna dance, kick and they stop a friend. What they gonna do, say what they